الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хадуб, хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Жакъа нусиб къоялъха росулъ вагӀза гьабизе дие тӀаде ккун бугелъул, щибдай, щиб вагӀзадай гьабила абун ургъулаго, цо радиоялдасан цо гӀарабас бицунеб рагӀана, цо вагӀза байбихьана гъос, гъос байбихьана Чеховасул, Антон Павлович Чеховасул цо хъвараб цо повесталъул цо гьоркьоса цо бутӀа букӀана гъос бицунеб. Цо бечедав чиясул рокъой йигей домработница ратател, кӀиго моцӀалъ гъос гъолъие харж кьугьечӀо. Цинги гъосда бихьулеб букӀанила абулев гъос, хъвалеб буго, гъолъие къваригӀун букӀинги абизе кӀолеб гьечӀелъиги. Цо къоялъ гьав хазяинас абулев гъолда: «Мун нижер гьани моцӀалъищила хӀалтӀарай, дуе зарплата кьезе ккелила гьанже гӀагил», – абун. Гурила, моцӀгун бащдаялъила абун жубалев гъос жигиги, хадуги абулев, кӀиго моцӀалъниги хӀалтӀанила, дур зарплата бугила моцӀрое 30 гъурущ, дуе 60 гъурущ кколеб бугилаха зарплаталъулилан. Цинги абулев гъос, гьелде гьеб кӀиябго моцӀалда жанисан мун изнуги гьарун жиндир чӀужуялда гьадинаб заманалъ уйнкӀанила, дуца цо щибали цо посуда беканила, цо чамали къоялъ жодор вас унтун вукӀанила, мун ячӀинчӀила. Цингиги гъолъул ккарал гъалатӀал ратаниги, деху-аниху гьарун ун ятананиги, тӀаса рехун, тӀаса рехун гъолъул зарплаталъухъ хутӀун буго 14 гъурущ, 60 гъурущалдасан. Гъолъул марисан, бадисан магӀуги букӀанила гирулеб, цингиги ас гъолда 14 гъурущ дур зарплата буго, гьаб босе хел абураб мехалъ, гъолъ гьасе баркала кьолев. Цингиги ас абулев вуго: «Вагь, дур 60 гъурущ букӀанила зарплата, жиница 14 гъурущ кьураб мехалъги дие гьадигӀанасеб мухь кколалинги абулеб гьечӀила дуца. Дуца гьабги босун, мун щай нахъе унил», – абун. Гъолъ абулев вуго: «Дуца гьебгӀаги кьолев вугила, цере рукӀарал цебги кьолев вукӀинчӀила». Гьанже гьагъалдасан гьагъабги кьочӀе босун гьагъав чияс букӀана, диналъул вацал, бицунеха, нилъер жакъа къоялъ гьабалда жанив, гьалаба мажгиталда жанив абизе бегьила, цо 2 процент ватила хӀалтӀуларев чиха. ХӀалтӀуларев чи, кивгӀаги хӀалтӀуларев чи. Цо вукӀуна хӀукуматалъул хӀалтӀуда, цо вукӀуна нанимать гьавун цо пуланав чиясул жидер махщалидалъун хӀалтӀулев. Кинниги щивав чиясе бихьизабураб харж, оплата труда абураб жо букӀунаха. Гьеб гъов чияс абулеб буго, гъо Чеховас хъвалеб бугоха, гъос гъолъул ракӀбацӀцӀалъи бихьун, хӀалтӀухъаналъул ракӀбацӀцӀалъи бихьун, гъолъул гьечӀеб дагӀбаги бихьун, 60 гъурущги кьунила, тӀаде 20 гъурущ премияги кьунила гъолъие, дур ракӀбацӀцӀалъиялъухъил абун, 80 гъурущ кьун буго гъос. Гъудин тӀубазабулев вуго гъовха. Гьанже нилъеда, диналъул вацал, жакъа къоялъха нилъе харж хъвалев цо вукӀунаха. Жакъа къоялъ гӀемераб рагӀулеб буго, мисалалъе, нилъер гьани рес къотӀиялъ, дова киса-киса Таджикистаналсаги Узбекистаналсанги рачӀуна гӀадамал. Гьагъал гӀадамал къварид гьариялъул рагӀула. Гьоркьов вукӀун цо посредникас гьагъазда тӀад гъол къварид гьаризе риччачӀогоги тун гӀарцал гьарула. Цинги определённый процентги босула. Цинги рахча-хьван, миграционный службаласа рахчун, милицияласа рахчун, цингиги данде жоги абизе кӀоларо гъозда. Абунани гъосда абулелъулха, гьабсагӀат милиция кьола мунил абун. Щив гъов пакъирас гьабилев? Гъов чи хӀухь къотӀун вукӀунаха, кьурижоги босун вукӀуна. Диналъул вацал, Аллагь кӀочарав чиясда буго гьеб гьедин абулев чиясха. Бокьарав жиндир подчинённый, ущемлять гьавулев, гьесул ихтиярал хвезарулев чи вуго Аллагь кӀочон тарав чи. Жагьлу бергьун батаниги, бокьун ватананиги. Я Аллагь лъаларев чи вуго гьев чи. Аллагьасда щибниги кӀочонги толаро, Аллагьасда бихьуларебги букӀунаро, рагӀуларебги букӀунаро, къиямасеб къоялъ вачӀинеги вачӀун, гьев чияс гъоб жиндирго зарплатаги, гъоб жиндир кколевар мухьги нахъе босизеги буго. Нилъ Аллагьасдаса хӀинкъа. Щивав чиясда лъала, формально гьабулеб батананиги, букӀин кколеб хӀалалъ договорил абураб жо гьабула хӀалтӀуде лъугьунеб мехалъ. Гьанже гьагъаб договорил абулеб жо нилъее формальный, нилъеца кӀвар гьабулареб, нилъеца кӀудияб ургъел гьечӀеб жо батаниги, Аллагьасда аскӀоб кигӀаги ун букӀунарго. Нилъее къватӀи кьвагьараб, нилъер кӀалдисан къватӀи араб рагӀи, нилъее жо гуреб жолъун, гьитӀинаб жолъун, нилъеца хӀалареб жолъун, нилъеда цебеса ананиги, Аллагьас гъоб кколеб бакӀалда нахъе лъун букӀуна, метерисеб къоялъ къватӀиги бахъун, ле, ГӀумар, ле, ГӀали, гьале гъоб дур рагӀи, гьанже алъул жаваб кьезе кколахайилан абизе. Гьеб жо кӀудияб ответственность ккола, диналъул вацал. Аллагьас абулеб Къуръаналда, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Я айюгьаллазина аману авфу бил гӀугьуди». Ле, иман лъурал гӀадамал, нужеца нужецаго гьарурал гъол къотӀаби тӀуразаре, метер дица нужеда гьикъилалде, нужеца тӀуразарунищ гъол нужецаго кьурун рукӀарал къотӀабил абун. Гьелъул кӀварха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб къотӀил абураб жоялда тӀасанха, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъоб цӀунулеб букӀараб куцалъул, ГӀабдуллагь ибн ХӀамзатил абулев асхӀабас абулеб буго, авараг лъикьелалде цего, аварагасдасан жинца задолжать гьабунха, налъуда босун букӀанила цо определённый жо. Жиндица гъосие цо пуланаб бакӀалда нахъе кьезе къотӀиги гьабун букӀанилгъо. Цинги жинда кӀочон танилгъо. Лъабго къоялдасан жинда ракӀалде щванилгъо, жугъо щвармах жинда аварагха МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьагъа бакӀалда ватанила, гъос абунила: «Ле, гӀолохъанчил, дуца жиндие зан-захӀмат гьабунилгъа, лъабабил къо бугил духъ валагьун чӀун балдилан». КъотӀи хвезабиларил амгъо. КъотӀи хвезабиларил амгъо гьабулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цогиги, диналъул вацал, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеца нужее хӀалтӀу ккурав хӀалтӀухъанасе гӀетӀ бакъвалалде мухь кьейил абун. Гьагъаб хӀадисалъул магӀна хъвалеб буго, тӀахьазда гьеб бугила, образный магӀна бугила гьелъул, гӀетӀ бакъвалалдил абураб. Гъолъул магӀна бугила, гъов чиясе кӀванагӀан хехго жинди кколеб мухь гъосда кодобе щвезе бейил абураб магӀна бугила гъолъул. Цогиги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб бугил, лъабго чи вугил къиямасеб къоялъ дун элгун дагӀбадизе вугев чи иламха. Аллагь жидер дагӀбадулавлъун вукӀунев лъабго чи бицунев вуго. ТӀоцевесев дир цӀаралдалъунха, Аллагьасул цӀаралъун, мисал бахъин, Аллагьасул цӀарги бахъун, цо жоялъул къотӀи гьабуравха. Аллагьасул цӀаралдалъун гъолъие хиянатги гьабурав чи. Гьев чиясулгунги цо. КӀиабилев, лагъиланги абун узденчиги вичун, кквезе ккун зулмуялдалъун, цингиги гъосул боцӀи кванарав чи. Лъабабилев чиги, цо хӀалтӀухъан ккурав, гьагъав хӀалтӀухъанасдаса букӀин кколеб сполна, бацӀцӀадго, ракӀбацӀцӀад кинаб хӀалтӀи тӀубайги жинца тӀалаб гьабурав, гъосие кколеб мухьги кьечӀев чи. Гьел лъабавго чи вуго Аллагь жалгун дагӀбадизе вугев чи къиямасеб къоялъ. Жегиги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Матлул гъанийи зулмун». Ресги букӀун, жинда кодоги букӀун, гӀарацги букӀун, гьагъав чи жиндир рокъое хӀалтӀи гьабизе вачарав хӀалтӀухъанасе мухь кьунгутӀи зулму бугила. Зулму. Зулмучиясул дугӀа Аллагьас нахъ чӀваларо, жинда зулму гьабурав мазлумасул дугӀа Аллагьас нахъ чӀваларо. Кинисан батананиги. Киб тункунги гъосда тункизабула, диналъул вацал, гьединлъидал нилъ хӀинкъа, нилъеца нилъее щиб гьабулев чиясе, нилъер ответственностал вугев хӀалтӀухъан гьесул ракӀ къварид гьабизе. чи вукӀуна, зарплаталда гӀумру гьабун рукӀуна гӀемерисел бюджеталъул хӀалтӀухъаби. Цингиги гьединго, мисалалъе, дирги дун гӀадинасулги рокъове ва рокъов гӀебедувегун вукӀине рес букӀаравани, вачӀинаандай цо чи къед гьабизеги, цо чи штукатурка гьабизеги, цо чи гъолда релълъарабги, минаялъулги рукъалъулги хӀалтӀи гьабизе ва хъизанги лъималги кваназаризе кколел рукӀинчӀани. Масалалъе, гьабула хӀалтӀи, хӀалтӀи гьабун бахъараб мехалъ, цин 1000 кьола, 2000 кьола, гъоб гъурщида гьаб гъурущ бихьизе толаро. ХӀалтӀухъанас абула бищун бечедас гьабулев цедин жуйилан. Диналъул вацал, гьедигӀан цӀакъ нилъеца бегьуларо, нилъехъ хӀалтӀизе гъов чи хӀалтӀизе вачунеб къоялъго ургъизе кколаан, дихъа бажарулищ асе гӀарац кьуйин абун. Гьединан гьабе, Аллагьас киназего тавфикъ кьеги, хӀакъаб хӀакъаблъун, батӀулаб батӀулаблъун бихьизе. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.